¿Coja seis? Nadie coja seis, ¿no? Sí. Firma el seis, por favor. Al ocho arriba. Que lo cambien ahí, ¿eh? A ver, Pancho, ya veremos. Estamos aquí.